tubig nga tinaw, maglimas kita sa tumbalon mga kananay. Kay niagi man gud og usog ulan. Muni amo adiring imnanan. Basta magusog ulan, malubog. Na kinahanglan limasan jud. Maghago kita mga kananay parang makainom ta og tinaw nga tubig. Mao ni diri ang kinabuhi sa bukid. Pagkanindot kung tinaw atong mainom. Kinahanglan dyan natong kugihon. Libre lang ang tubig mga kananay. Ani nakanindot aning bukid kay libre atong tubig. Basta atong kugihon o limas. Tinaw kayo ni. Basta malimasan. Oh, kinahanglan jud tag sipag at tiyaga. Parang makainom ta og matinaw nga tubig. Bato man ni siya mga kananay oh. Tinaw man ni dayon inig kuan. Mahuman og limas. At least kugira atong pagkugira atong kapital aning bukid mga kananay makalibre na tag tubig. Di pareha sa syudad nga naay meter sa tubig nga magkwenta ug pila ibayro nun kada bulan. Dire libre lang. Bye-bye for now mga kananay. Daghang salamat sa inyong paglantaw.